uzawuseka isiseko sakho uzawusenzela phezu kwelidwala. Wayithetha ukuthini leliphi elidwala, ngoba yena ulidwala atazi. Amen. Amen. Bakhona abanye abanembuzo ukwenzela uba-ke sibe nabanye then ke utata aphendule. Amen. Ngiyacinga ngoba utata uhleli nje phansi. Okay, mandibabulise abazalwane ngegama lenkosi. Ndiyakholwa uba umama uphendulile la mbuzo. Into ndiyikholwa kakhulu. Ndongena ukuthi ndiyayazi masifake ukukholwa. Ngoba uthe umama uye ndiyaxolisa abazali nengxaki apha elihlweni ninganaki kakhulu. Uthe umama uyacinga bezidwala nguYesu. Ngoku ke masivele sithi umama makayeke ukucinga. Makavele azi uba elidwala nguYesu. Amen. And kunguYesu nje ngubani nguRomans noma 1 Corinthians chapter 10 verse 4. Uthi ke uba ngiphazama ivesi le. Uthwelo lityeke kuYesu. So xa wayethi uzawakhela ibandla phezu kwelidwala, wayechaza laa nto yayithethwe ngutata u-Isaya ethi litye abakhi abalinqabileyo, lisuke laba lilitye lembombo. Ilitye lembombo ke kwabangayazi imbombo lelekona. Eliya litye ke elibekwa phaa ekoneni libamba ifoundation kanye nodonga. Indlu yokhelwa ibanjwe leliya litye. Haleluya. Ufumanisa uba ngoku ke uYesu uleliya litye phaa ekoneni, kwayena phinda beyi-foundation kwayena. Isakhiwo ke ngoku besithi izitena eziphilileyo. Haleluya. Injalo ke. Umama uphendulekile? Tata ndingatsho ndithi uphendulekile, kodwa phaya uPetros kahlehle wayesitsho uba uzawakhela phezu kwakhe enguKristu. Ewe ma. Le nto ifana ngoku wayengabadli inyama yakhe. Uyabona uba engekadliwa. Ndenze uba ungaphazamiseki uba uthene ithetha ngeli xesha ayithetha ngalo. Uphendulekile nyhani ma. Ukhona umbuzo wona nje vele uma omnye umbuzo ke ndiye ndawufumana apha ezintsukwini ungumthandazo. Uthi lo mbuzo kahle sithandaza kubani? Number 2, sithandaza njani? Number 3, intoni injongo yomthandazo? Akayibuzanga ke le ndizayitsho kodwa uyiphawulile apha entethweni yakhe. Ethi ngoba iBhayibhile ithetha uba xa uzothandaza ngena endlini uvala umnyango. So iba nendawo yokuthandaza. Utsho le nto uyifunda apha endlini? Oh, yiyo. Haleluya. uYesu, okay. Xa sithandaza kubawo wethu osezulwini.
umthandazo noba ngowuphi su director kumenzi wamazulu nehlabathi. Amen. Xa uthandaza nje qonda ngqo. Kuyenzeka ke ngamanye amaxesha xa uthandaza nawe uzivuthetha noYesu. Uyayibona? Kanye uzivuthetha nomoya wengcwele. Andiboni kutyala kodwa oyena muntu ekuthandazwa kuye nguThixo uyise. Amen. Kuyiwa kuye ke ngoku nguYesu lo. Uyayibona? Amen. Thina ke ngoku njeba siya kuThixo ngoYesu sincedwa ngubani? Ngumoya wengcwele. Amen. Uyayibona? So umthandazo ke ume ngolohloba siwusa kubani? Uthi ke ngoku sithandaza njani? Hallelujah. Sithandaza njani? Ndikholwa kuba zininzi indlela esifundiswe safundisa. Ayikho enye microphone engcono. Le ifuno elije abantu abanamazwi amakhulu. Ndithi ke bathandekayo zininzi indlela ezifundiswe 7 steps, 4 steps. Xa uthandaza qala kanje, uze kanje, uze kanje, uze kanje, uze kanje. Amen. Kodwa xa ujonga ukuthandaza phansi kwe-New Covenant, phansi kwe-grace. Okay. Sithandaza sikumoya. Amen. Andingosiphendula le ndawo ethi sithandaza njani. Sithandaza sikumoya. Okukutsho sithandaza siqhutywa ngumoya. Amen. Ophi umoya oyingcwele. Nguye lo zakuxelela uba thandaza njani. Nguye lo sikhokhelayo. uYesu sinike umoya oyingcwele wathi uyosifundisa zonke izinto. Amen. Andiyibambe nje kuloo ndawo iministry kamoya oyingcwele uzosifundisa zonke izinto. So nguye ke ngokulo uthandazisayo. Ngoba lokho yena uhleli apha kum, mna mntu usindisiwe. Ulapha embilini ngaphakathi. Ikhona ke enye ipoint endizayingenisa. Ethi linini ixesha lokuthandaza. Xa ifundisa uTata uPaulos ngomthandazo, uthi makuthandazwe always, njalo. Yes. Uthi makuthandazwe ungayeki, makuthandazwe singayeki. Uyayibona ke ngokuba ifuna bani ke ngokulento umoya wengcwele. Wena kufuneke omnye evuke waye esikolweni. Uzoya kanjani esikolweni ethandaza? Omnye kufuneke evuke wayosebenza, omnye uyagula njalo njalo. So la always ndimthatha ke ngelithi nanini umoya wengcwele elivule liyathuba. Yeah. Ngoba nguye owaziyo uba kufuneka kuthandazwe nini. Hallelujah. Futhi kuthandazelwe ntoni? Kuthandazwe njani? Amen. Xa sifika kwinkonzo yobabalo sinendlela entsha yokuthandaza. Ayisena steps. Siyathandaza esisifa. Uthandaza ngalendlela uva ngayo. Zikhona ke vele izidingo nje eziselibala kozaziyo. Amen. Sendiba ozaziyo naba ingani ngathetha noThixo apha, so awuzuthi ulinde umoya engcwele athi thetha, because uyazazi izidingo ekufuneke uzibekile nezincomo ekufuneka uzibekile, yonke into ekufuneka uyenzile. So akukho order. Ibikhona iorder. Nzayiyeka leka 7 steps, nizawuthatha leka maybe for acts ne alphabets ezingaphi 5 4. Ewe kuthiwa iadoration. Xa uthandaza qala umncome uThixo. Amen. And then number 2, C,
confession nje umncomile ke ngokuThixo yiza ke ngoku uzovuma izono zakho. Then ubalo wesithathu okay uthi then kube ngona ungene kumbuleleni ke ngokuThixo mbonge ke ngokuThixo. Nawe uyawuva umthandazo uyawuva ngathi uyahamba. Ingathi uyahamba ephi esithathu S kube ngona ke supplication kube ngona ukufaka izicelo zakho ke ngoba njeba kuthiwa la ndawo yokuvuma izono kuthiwa xa uthandaza ungazivumanga izono uThixo ngeke akuve. Andikunayazi nalo verse mos incwadi endumiso uba bendingazivumanga izono zami uThixo bengeke andive. Kutsho ke ngoku yonke into siyithetha ianda urhulumente womthetho. Xa singena haleluya. Xa singena kurhulumente wobabalo kuthiwa usikelelekile umuntu ozono zakhe zigutyungelweyo nguThixo. Kubani ke lo? Wonke umuntu osindisiwe sizayilungisa futhi ngoba kukho iOld Testament vele wonke umuntu osindisiwe izono zomuntu osindisiwe azigqunywanga. Akonda ukugqunywe izono zakho khona ngoku anda ubabalo. Izono zakho zisusiwe. Hallelujah. Hallelujah. Yo Amen. Izono zomuntu osindisweyo zisusiwe. Masilungisele ndawo andithethi izono ezidlulile. Dithetha nezo zenzayo ngoku nezo sezawuzenza zisusiwe zonke. Amen. Hallelujah. That's why kuthiwa ke isikelelekile ke umuntu ozono zakhe ngokweTestament endala ezifihliwe. Idate iBhayibheli incwadi endumiso izono zethu zikude njengenhlukano yempumalanga nentshonalanga. Asoze impumalanga nentshonalanga zidibane uyathanda uthanda. Asoze. So ngale mina hallelujah ngale mina usindiswa kwenziwa lonto. Asiphinde in African gospel phambi phuma khona uyehlukaniswa nesono. But ngoku ukwehlukana nesono akuyonto yenzayo wena into yenziwe. Amen. All right. Then uThixo uyasiva ngoku xa sithetha naye ngoba sithetha naye ngomoya sithetha naye iya connecta sithetha sikumoya. Amen. So nokungene njani xa uthandaza uyothetha lento ukuphela kwayo. Amen. Okay. Injongo yomthandazo yintoni? Uyintoni wona umthandazo? Umthandazo i-communication lunxibelelwano phakathi komuntu noThixo. Unxibelelwano ke into mhlawumbe lamlela ukulala ucommunicate nabantu no communicate noThixo. Amen. So ukuthandaza impilo yethu. Amen. Umphefumulo nje siwuphefumulayo but uzawuba nzima xa une order but xa kunguwo nje uzithethela noba usezulwini ngalonto okanye ngezo zinto. Hallelujah. So nanso ke lento ekuthiwa ke umthandazo ayidingi ukuthi uphume ofisini. Siyakulanda ke ngokuyendawo ayidingi ube sendaweni ethile ukuze uthandaze. Amen. La nto athi Yesu ngene endlini luvalo ucango wayithetha kwaba baphaphayo. Ngoba yabona uma ufunda iBhayibheli ifunde kanje yazi audience yazi buyesu wayithetha nabani. Ungaboyi ikhohlwa xa ufunda iBhayibheli kuthethwa nabani so wayithetha ke naba baphaphayo abafuna ukubonwa xa bethandaza. That's why ethi ngene endlini uvala ucango suwenzela abantu. Amen. Kodwa xa siyithatha ke njengebinjeya sicinga uba ke ngoku okay kufanele ndibe nendawo yami yokuthandaza.
Mamelani, akhonto ibhlungu, akhonto isisono ekubeni nendawo yakho yokuthandaza. But ungasebenzisa amazwi kaYesu athi vala ucango. Yeah. Amen. Bathi abanye ndisuka apho nami. Lento yokuvala ucango uvala yonke into ngaphandle so that ungaphazamiseki. Zange ayithethe lo nto uYesu. UYesu wayenqanda ukuphapha. Ulanda. Yekani ukwenzela abantu, sanuyenzela ukubonwa lento. Yeah. So that uThixo ubona imfihlakalweni. Aphendule. Yeah. Njengangoku mina ndiyathandaza ngokuthetha nawe because kunezinto azithethayo ngokwezimnandi ndithi thank you Lord kodwa nditsho ngomlomo nditsho imfihlakalweni uyayibona la so nansi into ekuthiwa ngoku yindlela yobabalo yokuthandaza kodwa unganayo indawo yokuthandaza ngenxa yokuba busy kwekhaya kwanye indawo kuyo but not that ba usebenzisa ilizwi elithethwe ngubani Yesu hayi sabe siyalitwista phaya futhi ukulisebenzela yalizwi awusengomzalwane wena ungumanani ngoba wayethela nabanani uYesu wayethela nabazenzisi so unguyeke wena anjokuwe but uba unegumbi lakho abanye baphila kamnandi emakhaya nakufuka umuntu emva kwabo kunentaba ephaya uziphumele nje ngoba usifunela ixesha likabani lakho so akho nto wrong ukuba nendawo yokuthandaza akho nto wrong ukuba nexesha lokuthandaza waloku uallocate ngenxa yokuba busy so ndifuna ke kube neliyaxesha ke ngoku apho ndizawuzenelisa khona most of times mina ndizenelisa phambi ngoba ndikhona kuyathuleka pha ebhedini naxa kuphela ubuthongo andikhalazeli kwamagqwirha ndiyathandaza so ndizama ukuthi ke ukuthandaza ke yilonto bathandekayo ubudlelwane and ngenye yendlela zokukhokhelwa nguThixo ngoba xa nje basithi ubudlelwane awuthethi noThixo kuphela noThixo uthetha nawe yes so njenguthetha nje noThixo uyathetha sometimes abanye bathi besathi bawo ingcwele uThixo athethe uphele umthandazo Amen. Hey, amnandi lento. Khona omnye yebo imike kumshumayeli. Hello. And those one other part to bathandekani nalo mbuzo Thixo uPastor Shumayeli haleluya ethi ubona ingqondo ziba khona inyama ucenge unyama ube khona umoya haleluya umbuzo ukuba xa kunjalo mostly ikhona into uba siya esokweni haleluya xa singene kulomo kule ngqondo ifanisi enyama sithi siyenze lonto ithi inkosi ya esokweni ekhona iBhayibhile ithi bathi inkosi inkosi bonke kodwa abangeni khona bangeni khona izulu haleluya ngoba ikhona into efanele icacise kuyo phakathi uba umuntu ololo ngqondo ezimbili mhlawumbe kwenondawo ubheka kuyo nenye kamoya haleluya uba siyongena nayo ezulwini haleluya ngoba senombuzo mhlawumbe inkolo nayo sasiyikhole kuyo uba mna nje singisohle ngena izulu okay ke Mtungwa ezulwini kuwe baba ezulwini akuzungena umuntu owenze intoni ezulwini singena ngegazi lika Yesu Haleluya. uyayiva into endizamuyithatha singena ngantoni ngegazi lika Yesu that means izono zami
zixolelwe ngenxa yokuba uYesu endibhatalele Yeah. ngegazi lakhe. Ukuvumela ingqondo yami ihambe ngenyama ayindidisqualify lonto ukuyezulwini. Kuba indlela yokuyezulwini ayizozinto ezinhle endizenzayo Yeah. nezimbi endingazenzi uYesu. Yebo. Hake ngoku leyo kuhamba ngenyama siphinde sihambe ngomoya. Impilo ke ngoku yomuntu yemihla ngemihla. Ngenxa yokubana kaloku nje basisindisiwe uYesu uhleli kulomzimba bukade ulawulwa sisono iminyaka before mina ndisindiswe. Into efunekayo ke ngokuphaya xa ndithe ndahamba ngantoni kanene ngenyama kuguquka ngoba ndim ophambukileyo. Yes. So kuguquka ndibuyele endleleni. Okay. Ndiyazazi uba ndithetha umphelo. Andifuni into ndingakuphenduli. Benisazi uba oniyazi kanene. Niyakhumbula na uba xa uYesu ebuya ezolanda ibandla. Yeah. Ezolanda Ibandla. ibandla. Ithi uza kwabamlindele ngolangazelelo. 1. Number 2, xa ebuya uYesu ezolanda ibandla akezi ngoku ebhekiselele esonweni. Niyazi ba ngale mini uYesu ezolanda ibandla uzawufika umnumzana esethaveni elandele into inyama. But lo mzana sawudibana naye pha because indaba yesono madoda. Indaba yesono yakwagqitywa ngayo. Niyandiva kodwa bathathu. Indaba yesono kwagqitywa ngayo. Uthi ke uNJ if ke kwagqitywa ngesono why singavele sone mo? Ngeke ukwazi ukona mo usazi uba waxolela. Yeah. Ngeke ukwazi. Ngeke ukwazi ukonwatyiswa sisono usazi uba wathengwa. Yeah. Because olubabalo olulapha ngokum lulo lundenza ndicekise ububi. Yebo. That is why xa nje ndihamba ngenyama ngendonwabe Yebo. ndizoba lusizi nje lo mzalwane. So ndiya entweni ethi ke gijime indawo ezithanda uba liqedlana. Hayi asidisqualifywa nasisono nakukuhamba ngantoni ngenyama ngoba sichoose ukuhamba into le choose ukuhamba ngenyama umphefumulo ingqondo akundimi. Mna I'm saved, sanctified, filled with the Holy Spirit. But ke ngenxa yokubana kunale mpilo yemihla ngemihla, hence kuthiwa ngo ingqondo yethu mayiguqulwe imihla ngemihla, umoya wengqondo yethu mawuguqulwe. So sisebenza ke ngokulonto kulapho sikhula khona apha, but asikhuli kwingaphakathi kodwa sikhula kwindlela yokuphila. So yenye ke indlela zokukhula le nokwazi ukusondela kuThixo when umane uphuma ecaleni uphinda ubuya, uphuma ecaleni uphinda ubuya, but akuyo license. Ubabalo ayiyomvume yokona. Lubabalo olusifundisa uba sizilahle ezi zinto. Uyayiva namadoda? Iphinde ibe lubabalo olusifundisa uba sihlonele uThixo. So a message of grace, a message powerful, umhlaba wonke.
ngoba ikwenza ukhululeke mayelana nesono, ikwenza usizonde isono, umthande uThixo. That's why ke xa ndizawuyeka so that bayifollow up ikhona ndizame. That's why ndithe indlela yokuya ezulwini uYesu ichazile ku banlatata Thomas wathi ndimi indlela. So siya ngoYesu pha osele etheni esibhadalele ingxaki yethu phakathi kwethu noba usezulwini. Ndicela ukubamba kulona. Sizibethe nyandi izandla lisimo salo. So ndivuyiswa sezizandla. So umuntu under grace akakwazi ukuhlala esonweni oyiqonda indaba yobaba. Yes. Akakwazi. Yes. Because ayikho ifreedom edlula ubaba. Yo. Nayi ngoba uphendulekile. Amen. Masiqhubeke bazalwane. Nemibuzo ngegama leNkosi. Amen mama. Hallelujah. Amen. Ngibulisa utata, ngibulisa umama, ngibulisa utata uCokotho. Amen. Tata uCokotho, underline that. Amen. Hallelujah. Uziphumele notata uMazi futhi kithi. Ngibulisa mama bonke, ngibulisa ulutsha. Happy Youth Month. Ulutsha, did you Happy Youth Month? Amen. Hallelujah. Mamncwembe lothethayo umncinci. Bendithanda ukubuza lo mbuzo ngoba ndibethwa nguNjongo uthi ungade uyofika kwiconvolution. Yebo. Sike safundiswa ke ngoGenesis chapter 14 in the name of Jesus Christ. Amen. Ndike ndahlala ke phaya kula chapter 14 kakhulu. Ever since siya safundiswa phaya. Kodwa umbuzo wami ke ngoku awukho malunga netopic yayimpendulo. Kodwa inaba yifollow up anyana ethile endiye ndangenwa yiyo. Ndikulungele ke nokubuyisela endleleni. Amen. Nansi le ndaba. Umbuzo wami ke ofuna ukuqonda uthi utata uAbraham uyabuya ke ngoku nayo yonke lento ayithathe kwezi kumkani, I think izezinhlanu ebeyokhulula uLothe kuzo. Uyabuya ke ngoku nayo yonke lento uza nayo anazibuya. Udibana ke ngoku nolokumkani ke waseSalem uMelchizedek. Akhuphe ke isishumi sezinto zonke andikho apho. Nansi ke ngoku umbuzo wami uthi ukhupha okokuqala kutheni okanye ithetha ukuthini ukukhupha esisishumi sezi zinto zonke ziye kuMelchizedek, and thereafter zonke ezi zinto yonke lento abuye nayo phaya ayiphindisele eSodom. Ngoba naku ukumkani waseSodom esithi give me my persons okanye those souls, athi ke yena ke ibasowuthatha nako konke andifune naye. So ndifuna ukwazi ba ithetha ukuthini ke ngoku that part yoba ephindisa zibuyela zonke eSodom. Only to find out now biyanyani ku chapter 19 sekufuna ngaphinde kuyokhutshwa lolotho ndini futhi sekugwetywa ke ngokweSodom. Ithetha ukuthini la ndawo. Okwesibili kutheni enikela kwezi abuye nazo okanye nayo ithetha ukuthini abuye nazo anganikeli kwezi ebezize zakhe. Ithetha ukuthini la nto malunga
nathi namhlanje ingabe khona into ethethayo kanye ikhona nje phaya kula kokwakwenzeka kukaphakathi kaMelchizedek no Abraham ngoba into endiye ndayifumana andizibandla ndikhonde ndena into endiye ndayifumana uba uAbraham ngexesha eyolanda uLothe urepresenta uYesu ezolanda mna nasi into endiye ndayiqonda kuphela phaya then ngoku andife ndilahlekelwe uba kutheni ke ngokuziphinda zonke nabantu aba ke ngoku ngoba I think babekhona abantu phaya ayingengolothe yedwa ekukhululeni pha kutheni ke ngoku ziphinda back eSodom evuma futhi bathatha konke okwesibini kutheni esisishumi sakhe singaphumi kwezi zizezakhe izinto ebetyekiswe ngazo ziphuma kwezi ethi i-commentary uzithathe by the means of robbery. Amen. Hallelujah. Masiqale phi ke ngoku? Masiqale kule ndawo. Andazi aba abathi by means of robbery batshiswe yintoni wabe kuliwa pha. Then njengoba bekuliwa ulwe lo mfo waphumelela. Kodwa ndiyabulela uba uthi i-commentary ungathi the word says. Now njengoba ephumelela ngingabule mibuzo mibini itheni ivele yami eninzi. Okay, uthi ke oqala umbuzo kutheni masithi rephrase ukuthi kutheni ekhupha isishumi kwezi zinto kunoba akhuphe isishumi phi kwezi bezihleli zikhona. Siyiphendula ngilanda ngomnye umbuzo, uqale nini ukudibana ne-type of Christ? Ezinye izinto funeka ziphendula kamnandi ngombuzo, uqale nini kanye noAbraham ukudibana noMelchizedek? Kungelixesha beqala ukudibana naye. Then kwaqliye ngendlela kwabaqliye ngayo kuAbraham bangubani lo. And kwaqliye kuAbraham ba le victory ndiyifumene ngapha ndiyifumene ngenxa yalo muntu. So isishumi sithetha ukuthini ke ngoku? Ndicinga uba ndizawuphinde ndiphinde. Isishumi phaya ukunika imbeko kulo okunikeze uloyiso. Sithetha lonto ke pha kuAbraham isishumi, unika imbeko, unika iona kulo ongaphezulu kwakho okunike uloyiso. Kanti noAbraham ebeke walwaphi na? Khangalwe ndawo. Ususwe uAbraham leko wabo sevele engula Abraham ne usuke nobutyebi bakhe bonke. But into besayilandela ngela xesha ubelandele xa isuka nento zakhe izwe lithi phuma. Then ndizawukwenza ntoni? Intsikelelo. Xa ke ngokuseyolanda umtshana wakhe uLothe, ndikholwa ekutheni kulapho ke ngokwamandla kaThixo wabone khona. Uthi ke ngokomnye umbuzo ndiza kuvulela ifollow up. Uthi ke omnye umbuzo ke ngoku kutheni ziphinda ngoku ezinto? Ziyapi kalungu ave zinantsikile nezimo. Lewe ngosiphinde siyoyijonga ekutheni kayena akekho umuntu wayefune ukunika uAbraham zonke izinto. Wathi uAbraham andifuni ukuthiwa ndityetyiswe nguwe. Ayikho kwakulo line. Yeah, andifuni ukuthiwa ndityetyiswe nguwe because isource kaAbraham kwawunge izinto wayenazo. KwaunguThixo wayemnike uloyiso kwezi. That's why wathi phindisa thatha izinto zakho ubuyise kodwa umtshana ngoba injongo yami yokuya eSodom bendingayelanga kuyosikelelwa nguwe. Mna I'm blessed already. So ndaweni yoba ke kuthiwe ndisikelelwe nguwe, ngcono uthathe kwakho ube sobuyiso kwami. Amen. That is what akayenzanga futhi kuLothe kuphela. Ubani lo tata? uSodom ubani igama lakhe andilazi. Uyenze nakuLothe. Bathe xa bexabana noLothe wathi uAbraham kuLothe, Lothe into ezawuba ngcono ngoba sinabazalwane. Hayi masingalwi. Nabelusi bemfuyo yethu mabangalwi. Ngcono sihlukane buthi.
khetha indawo yamva ke umuntu ozazi ublessed. Khetha indawo, wakhetha indawo ayibonayo uLothi, wamnika yonke londa, wasala. Ndiyabula into yesoso. Xa esesele yedwa uAbraham uyaqhamuka uThixo. Kodwa kangaqhamuke ngoba bebathetha bobabili. Sethi ke ngokuThixo, jongise east, jongise yonke indawo elihle lakho elithela ufika, ukunika yona. So ndizama ukuthi ke eziphindisa nje izinto uke wayifaka la nto uAbraham yoba hayi andifuni xa sendiphumelele kuthiwe kuwe. Ndikholwa uba naso ke isizathu sekunethutyana ndingekho kwesiya start. Kwaye ndikholwa ukuthi ke naso isizathu. And iclear oma ngicela uyibethela futhi iclear phaya ba uhonorisha lo amsikelele, uhonorisha lo amkhulu kunaye ngeyona yona ncamisa yenzuzo noba yoloyiso lwakhe. Follow up, mama. Hayi follow up siyosabi kule ca. Amen. Hayi dala ngicinge kule ndawo yoba siphinde. Amen. Hallelujah. Amen. Ndicinge yoba ziphinde. I think nakomnye umuntu uyafika naye kule ndawo endicinge kuyo. Ndiyayiva impendulo kaAbraham ethi ziweldi ezi zinto, ziweldi masiphinde phaya. I think iSodom ireferisha ihlabathi. Then ngoku umbuzo wami ngulo uthi imiphefumulo le ayibiza kuqala ke ngoku ukumkani lo waseSodom ifike ke ngoku ithethe ukuthini thina ke ngoku apha kuthi inento ithethayo noba ithula ithe cwaka. Kutheni kukho imiphefumulo kokwakuphindiselwa eSodom of which bekuyosindiswa phaya? Ingaba nyani ebemele uKristu phaya uAbraham noba ebekusetyenziswa nje uAbraham bamakolanda uLothi? Iminingi yalanto ithini kahle kahle mandiyicacise uba mna ndiye ndayi-understanda enze abantu atuzondilungisa. Ndithe xa ndiyi-understanda ndifika indiyuruza ke ngolu hlobo lale ngqonjanyana yam ndathi ingabe mhlawumbe ithetha Nkosi ndincede ba ithetha ke ngokokuba apha ekulandweni kungaba kukhona ukungalandeki ncam, ukungakhululeki ncam. Lento ke ngoku kuza kuba khona ukuphindiselwa apho kuthathwe khona. Ubani lophindiselwayo? Ingaba abantu ebebeokhulu ebebehamba noLothi, masike sithi uLothi phese. Akuvakali uLothi eqhubeleka ehamba noAbraham kuba naku simbona kuchapter 19 ephinde khutshwa phaya eSodom xa seyigwetywa ke ngoku. Seyephinde futhi waintercessor uAbraham. Kuyabonakala uba uye waphinda xa isithi kumkani zisa imiphefumulo leyo yam. Ithetha ukuthini la ndawo? Uke waphuma kuqala uLothi? Unoba khange aphume. Andazi uke waphuma masivele siyifunde ngoba ayikudanga lento sithetha ngayo. Uthathwe kwaba bantu bebemkhupha phaya. Akathathwanga kwezikumkani ebezihamba naye. Masiyifunde. Amen. Iza nayo mama. Masike siqale phaya kuverse 11. Mhlawumbe sizamane sitsibatsini. Bayithabatha yonke impahla yaseSodom neGomora nako konke ukudla kwabo bemka. Bamthabatha noLothi nempahla yakhe, unyana womninawe kaAbraham bemka
kuba wayehleli eSodom. Phaya ke ku-report phaya leyo nyama ndiyifunde nayo. Wafika osindileyo waxela uAbraham uMebhere yena ebehleli emiokini kaMamre umAmon umzalwana kaEshkoli nomzalwana kaAnere. Bona ke babengaba hayi sistory noko soba sikulandwa uAbraham phaya. Masiye pha ku-14. Weva ke uAbraham ukuba uthinjiwe umzalwana wakhe, wawaphalaza amadoda akhe aqeqeshweyo azalelwe endlini yakhe angama318, wasukela waya kufika kwaDani. Wawahlula masishiye ke phaya. Masiye ku-16. Wazibuyisa zonke impahla kwaNolothe umzalwane wakhe, wazibuyisa nempahla zakhe kwanabafazi nabantu. Waphuma ukumkani waseSodom esiya kumkhawulela ekubuyeni kwakhe ekutshabalaliseni uKedorlaomer nokumkani ababe naye entilini yaseShave eyintili yokumkani. Siye ke ngoku le ndaba. Uthi ke ngoku ukumkani waseSodom kuAbraham, siku-verse 21 ke ngoku. Ndinike abantu uthabathe impahla. Athi uAbraham kukumkani waseSodom, isandla sami ndisiphakamisele kuYehova uThixo osenyangweni, mnini mazulu nehlabathi, ukuba andikuthabatha nosinga nokuba ngumtya wembadada, ukuba andikuthabatha kuko konke okwakho, ukuze ungatsho ukuthi mna ndimtyebisile uAbraham. Amen. Amen. Okay. Sithini ke siqale phi ke ngokumama sesifundile ngokusivile. Siqala phi ke ngoba ngokumamela icontext apha okanye umxholo. Sisabona ideliverance even eSodom. Because lokho nje bekuthinjwe eSodom ngaba babelwa neSodom. uLothe wayeyiphathi yakho. Hence eyoxelelwa ke ngokubani uAbraham. Then make sibuye wayengubani uqala uLothe eSodom. uLothe wayeyimeya eSodom, wayesesikhulu uLothe eSodom. That is why kwangeke kube lula ngela xesha athathwa akhutshwe naye, because waye representative ephezulu phaya eSodom ngela xesha. So kahle nje ubona kunengxoxo ngophakathi kwekumkani yaseSodom nabani noAbraham. I-deliverance yes ingolothe but including nabantu baseSodom. Wayengeke ngokathatha abantu baseSodom ahambe nabo. And ndiyakhala uba nobana phinda ayojonga istudy afumanise kutheni uLothe engazange aphume. Kwakutheni ngalamini uLothe ngavela athathe nainto zakhe alandele uAbraham. Uzayifumana ba kaloku uLothe wayesemsomaqhuzu. So nansi into engicela ba masiyijonge. uAbraham akayiyo itype kaKristu. Akaveli uAbraham eyitype kaKristu. Noba simqalaza ngayiphi indlela, especially ke kule context, asimboni evela eyitype, but simbona evela engutata wabakholwayo. So nansi role kaAbraham. That is why ngobengeke athatha abangakholwa abenze impango yakhe, because akathunywa lonto. Inhloso yakhe nguyise wabakholwayo. Andibona. Awufikile empembeni ke ngoxa usithi ebengengutata wabakholwayo phaya. Amine ebengengutata wabaya. Wayengabathathanga. Ngoba into eminyakazisile kukuva uba umtshana wakhe is included kulabo kwakuthinjwa. To add kulandaba yoba uAbraham akungoAbraham yedwa, but ngoAbraham yedwa. Okay. Abraham yedwa even unyana kaAbraham uthethe noThixo ngenye imini. Wathi uyabona uba uyandisikelela wabala wathi niza kunika ntoni?
ulibele umshumayeli wenza kunika isishumi sayo yonke kodwa uba uyandisikelela because he learned that from utata wakhe. So benifuna cha kula teaching ndayiyeka ngabom because nathi thandethe utata lo wethu ngoba uIsaac lo usesingunyana usimonyana ka so ndanitargethe utata lo kahle hle. Wena lenyana Hayi, uyabona ukuthi le point ovele uvele. Amen. Oh yeah. microphone. Amen. Siyabusela kutata utata wethu. Amen. Yesu. Tibusela kumama wethu. Mama ufundisi. Tibusela kutata. Fundisi. Tibusela kumama bonke abakhulu. Egameni likaYesu. Tibusela sisi. Isandla esikhulu. Ukuthi ibandla lonke egameni likaYesu. Amen. Amen. Ndinombuzo. Lo mbuzo uba kumele ukuthi ndilungiswe ndingalungiswa ngoba besenento endiyenzileyo kulo mbuzo ndathwa ndibuza ukuthi abantu ndirayithi na xa ndikule position yokuyena besendiyenzile because kule nto yoba bendingqina kule ndawo yoba ndiye ndayotshela koswayo ndiye xa ndiphuma phaa akhange ndihlale phantsi ndenze i-follow up kha nditsho ukuthi ndenze i-follow up ngela xesha bendiyenza bendisetsha malunga nale ndawo bendizofakwa kuyo ingaba abantu abangoonesi abanye abangoonesi ekhesikini bayayazi na ukho indawo enje esibhedlele njengoba benze le follow up kuye kwafumanisa ukuthi bahlekisa ngayo but ndiye ndafumana umama beyimetroni uthi no usubuza konesi ngoba ba-included ndicela uxolo uba kukho nesi kule ndawo ngoba onesi bakula level yalo mntu ebesenza le nto nayo ile nto yikhabinethi naba bantu bahlaba abantu esibhedlele. Now ndabuza ke ngoku umntu ke ngoku othe waza nobungqina obuphathekayo kule ndawo uyaphi ngoba khange baphathwe kakuhle abantu bakaThixo ndi-included phaa phakathi kwabo ndihlatywe esuswini ndiphathwa abantu imagine awuphilanga unide uphathwa ngobunono unide uphathwa ngendlela erayithi unide uphathwa ngendlela uThixo abafuna abantu baphathwe ngayo but ufika ukuthi uphathwa nje besiphathwa phana bangcwele besiphathwa okwegusha sibalwa bangapha abantu abazofuneka bexheliwe because ezanalithi bezingafakwa ngendlela erayithi bezifakwa siyatofwa ufakwa isitofu kwigusha iyatofwa and awuyifaki ngambeko awuyifaki ngokuba uyifake emthwini. Ndabuza bona okay andathetha phaa esibhedlele ngenda ndaphuma ndaditshajwa xa ndiditshajwa khange ndiyihlale phantsi that is ndingqina apha ndingqina kuba ixesha lingandivumeli uba mandithethe ndingqina kuba ndisithi ndisenze okay ndi-include ndisenze i-conclusion ndiqwela le nto ndingayichazi in details bendingakhange ndiyichaze in details because phayana abathandekayo ndicela ukubuza ke ngokuba ngaba xa tata cela undincede because la uyesu phane emnqamlezweni
uthi bawubaxolela wayephethwe kakubi ephethwe ukhatalala wathi wasona semnqamlezweni phana ke kwenqamlezweni Yesu wathi bawubaxolela ngoba bayazi into ayenzayo but ngexesha mna ndenziwa laa nto ndiphathwa ukhatalala ndenze follow up ngeli lam ndithi ndinceda nabanye abantu abangayaziyo ukuthi ayontando ngathilo loba abantu babhubhe. Umbuzo uthini ke mama? Ndicela ubuza tata uba ingaba le nto bendiyenza ingaba mhlawumbi uThixo angayikwazi uyixolela na okanye Ekungephi? leyo bangaba ndenze follow up because kuthiwa aba bantu bangabanjwa kuthiwa aba bantu bangadisqualify emisebenzini bangenzeka yantoni bangagxothwa nje uba nothi kuvezwe laa nto bebeyenza yonke laa nto bebeyenza esibhedlele because eyisisibhedlele siyiwazi isibhedlele. So umbuzo wakho mama kahle uthi ingabe wenze into ekuyiyona uba uthethe lento ibisenzeka kuwe? Tata. Okay. Impendulo ithi wenze into enhle. Akho nto embi kuloo nto ngoba lokho into eyenziwe kuwe. So awunatyala lokuba uyithethe lento. Ndike ndakuva uthi kunogqirha uthi ugqirha uyathini ugqirha uthe yithini? Ugqirha lo bendihlaba undihlabile imatyana mayi-4 inalithi zayi-4. Hayi njolo bekucebisa. Ingathi khona ugqirha wakucebisa wathini ugqirha bekucebisa? Ugqirha lo ubuzile kuba uzothini apha. Ndathi ke mna ke ndithunyelwa i-emergency uba mandizapha ePOC. Uzothini apha? Ndathi mna ke nantsi ibhaliwe kwifolda uba mandizothini ngoba kuthiwe kum after ndigqitywa ufola iyeza elizosebenza through ndisiya ePOC. Nonto uba iPOC neyimoshwari. Xa ndifika phaa ePOC aba sisibathathu ababini nalo bhuti baswelekile kushiyeke mna ndedwa. Xa sifika phaya ke ngulo gqirha uthi kum okay into masiyijonge bajonga phaa kwifolda wafika kwifolda uthi badityiwe emergency ngoba kudala esi sifuba sakho singakhontroleki kungenxa yesi siphunga sithiwa siphelile. Into endikucebisa yona mna xa besithi kuwe phakama esibhedlele kule nto babengakwazi uzenzela nto xa besithi hamba bozihlamba abosihlamba xa besithi zenzele into bophakama ngoba kaloku inenzela phaa esibhedlele bazawuphinda babize mna ngoba ngumntu obizwayo ugqirha obizwayo osayinayo for ukubulala naxa unike indodla uthe ndikusayinela nendoda because ngoba ngaba esi sifuba senzo isayidi uyatshaya isayidi umntu oselayo datha zonke ezo zinto ayizange ngazenza. Into engaluka esi sifuba ingumsi bendipheka phandle. Ngoku ndamanda ukuqhawula Hayi kungaki tata. ngoku wena ufumana imali ngoku? Ewe tata. Wena. Okay. Jini abantu akubuza noba imali kodwa ungatsho. Ucinga uba kutheni ufumana imali? Ubaba lukaThixo tata. Yo, okay. Jesus. Nazi izinto endicinga uba mandiziphawule siyisetlishile into ethi ngokuthetha awukho wrong. Awukho wrong nyani futhi. Cha mna bendicinga uzondibuza uba bendicinga uba uzawuthi mhlawumbi urongo nangokucinga ukuba mangalela okanye ungabamangaleli. Ilapho tata. Oh yini? Because bendifuna bendinikwe nenamba yoba umangalela. Unayo nenamba yokuba mangalela? Kuthiwa manje head office ye-health. Okay ke mama. Andizuthi ungabamangaleli. Andizuthi ubamangalele. Siqale kodwa kule ndawo. Ndizawuthi unawo namandla okuquqa
Yeah. nawo na amandla okuquqa ukukhumbule lo muntu ommangalela igama lakhe kuthiwa ngurhulumente Yeah. awumangalela igqirha phesepha umangalela isebe likarhulumente into okufuneka uzicingeke ngokuzezi 1 uyaphila ngoku 2 Yeah. yayibona and uyazi ba kutheni uphila kutheni Yeah. Cha into ofuneka uhlale nawe nayo phansi unyanise isitayimina ke ngoku sokuquqela lento soba nasona uba uyaziva ba unaso ndingakukhuthaza ke kodwa uyaziva anamandla manje yecourt ukuthi ihlehlisele u2030 u2050 vele uzihlale noThixo wakho so that's why ndithi ke mina andizuthi iya andizuthi futhi ungayi xa uyile futhi siza kusupporta xa ungayanga sizokusupporta Amen. kodwa ungalifuna mhlawumbe icebiso elithe xaxa kuneli lasepulpit yabona ungalifuna icebiso elithe xaxa kodwa ube uqonda bangubani lo andithi ngokuzofuneka ufune amagqwetha and uzonikwa elikarhulumente igqwetha manje ke ndikubalisele kuse-South Africa Yeah. kuse-South Africa uzawunikwa ke elikarhulumente igqwetha elisezawuthatha 2 years lisajonga lento ithethayo uphi ke ngelo xesha ndifuna ukunikela icala elingamnandanga qala okanye uThixo benomsa into yakuthi phi kwenze loo nto eyenziwayo ndingayabanika ubungqina senziwe lento nathi esibhedlela yonke lento ofuna ukuthetha hayi kodwa nokuba sisesawufa kwakula ndawo yakho asihlaye namafileyo kodwa senziwe lento ba xa sihleli nonkosikazi sinawo amandla okwenzana lento asazifumana ke thina singenawo amagqwetha ke thina sinawo not karhulumente but ukuloko siyothetha into esilimaze kanje asikwazi because indlela yabayiyo ukuthi iproof sinayo yokuba abantu kungathi kuthi but God stopped yonke into bekufanele kuyistopile and so forth so ndiyayilo lethi ke kufuneka unyanise kuba unaso isitayimina nasalento kuba xa seyixoxwa kulapho uzofumana neenkcukacha zoba lento awuyitofa yenzani emntwini uhlanye ke usuvuthi iJesus ekhona qha ke nalicebiso lami ndiyeke sive wena uba unako na ukuqhubeka unyanise xa uziva unako sinawe xa uziva unako sinawe Ndinikela kuYesu tata. uthatha isigqibo ngokuma Hayi ndinikela kuYesu. bendibalisela uthi usezawuze eminye imibuzo izolo ndithi xa uphila apha eSouth Africa ubulindele uba kunomuntu ozokuhlangula khohlwa Jesus. khohlwa khomntu ozawuza zokuhlangula xa ucinga uba unokuhlangulwa mnye qha umhlengi Amen. 1 nesinye isizathu ke sibaba ndiqhubeka nje mina ndidile kakhulu namagqwetha bake bebe bazandifakaza kwenye indawo ndade ndanconywa ligqwetha elimele mna ndizigqwethela mna enqanqathekile lapha lo zayithini ke ngokulonto so ndikubuzisisa nje ndibuzisa from amava ezinye zezinto okay thank you Okay. Stand up for Mandibulisiwe tata nomama nabazalwane bonke. Amen. Ngizongenela kuvivuke nje kuba utata eveza mayelana nento zohulumende noNtulunkulu
Ngizowubuza umbuzo wami ngibuzela nje nabanye abantu, right? It's not into personal. Ngizobuza since kumhlangano abatsha. Uzoba kucala le-balancing. I think there are still studies ozozenza when i-teaching ozozenza mayelana nengcibiso nokuya phambili, but just nje kuba sesihlangene apha uzosityebisela nje kule session. Ngibhekisele kwicala ke tata to balance into yokholo plus nento ye-careers. Umzekelo, there was a struggle under i-Mass of the Cross, balance into ye-career plus nokholo. Hallelujah. So bekuhamba uhambe-ke ungakwazi to balance the two, ukuthi ke if ufocusa mayelana kakhulukazi kwinto ze-studies ne-career choices and so on. But i-grace iyayivulela umnyango yokuba because into ye-Mass of the Cross ubuphila in a certain box. Ngendlela mhlawumbe ezobhala ngendlela ohamba ngayo ngokukholo, but ngoku under the grace iyaveza ke ngoku i-grace ikhululeko mayelana ne-career choices, ukuthi umoya engcwele is a guidance kwinto ezininzi. But bear in mind ukuthi sisenayo into kwi-mindset zethu yokuzihambela phambili that to be led by ukuthi inkosi ifuna ndawoni, ifuna mayelana nendlela yakho yokukhona. That's why iyevakala na into ezama ukuyiveza. So umbuzo wami lapha ekubhalanseni these two zihambelane kakhulukazi, because more especially abantu abatsha, if i-mindset okanye you are living in a third dimension ngokwe-career yakho, uwela kwelo cala kakhulukazi. So even nempilo yokholo idetermine yindlela oyithathile i-career yakho.